Ɛn cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ. Kɛn da̱a̱n diɔ̱k Kuoth kɛɛl. Welcome to Man Nuer Radio, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Isaac Kɔk Kiruac. Ɛn mal kɔn. Ɛn canɛ buut, canɛ buɔt ciɛl, buɔt mi gɔaa, buɔt whatever. Ni thilɛ ŋu, buɔm ni rɔɔdan. Min dan in dee kɔn a liŋ. Tëëkɛ nɛy ti gɔ̱r kä Facebook. La bɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn a guɛc ɛ gɔaa. Yɛ nɛy ti la gɔ̱r. Cu cua jek ni mi ci gɔ̱r, cu cua jek ni mi ci rɔ lat yuɔr thi̱n. Riɛn Nhial cɛ bok kä Tɔr Bar. Yes. Tɔr Bar cɛ bok. Kan ni ŋa̱cni tin ci tuɔɔk thi̱n. Ya Tɔr Bar cɛ bok ɛ tɛmɛ. Mandɛɛŋ kɛnɛ dɔw yuɔr thi̱n. Cɛ wä wëë kä ca duac mac in dan in cua li dhuk. Cɛ rɔ bar. Ɛn jɛ, mi tëë ram mi ci gɔ̱a̱r kä ci wä Mandɛɛŋ ci ca bok, kanɛ bok. Thilɛ dɔm mi ca yuɔr thi̱n, cɛ wä thi̱n ɛ kuc. Lakin ca wä duac mac, cɛ rɔ bar. Wa ca bok ɛ Tɔr Bar. Tɔr Bar ca bok. Ɛn jɛ ɛnɔ. Banɛ detail tin kɔn ti thi̱n, banɛ kulɛ liŋ ŋot kɛ payɛ tuɔɔk. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kui̱c ɛmɔ, yɔn yɛ ya Tɔr Bar. Tɔr Bar ɛ wec kä Wulaŋ. Kä ji̱ Wulaŋ, kakɛ nɛy ti ŋuan, kakɛ nɛy ti ŋuan ti te kä Ruu Buɔt. Nɛy tɔ kuec kɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ki̱p a gɔaa. Ɛn mi naar a pal piny dɔ̱ŋ dee kɛ thup. Mɛ kuɔl ɣöö bok ni naath kä ŋɛɛ nɛɛkɛ ka̱a̱ŋ gua̱a̱m. Nɛɛkɛ tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ kulɛ jäk di kiɛ dee kɛ kulɛ thup di yɛ nɛy di guic nɛy tɔ̱. Mi tëë nɛy di te Ruu Buɔt ti ŋuan ɛ kɔn. Ka asath ɛ wek mi bok ɛ na cɛ bok ɛ tɛ̈ kä Tɔr Bar. Ɛn mɛ cɛ yar kä Tɔr Bar ɛ ka̱n ni ŋa̱c ɛn tɛmɛ. Mi wa ŋa̱c i̱ yɔ, bia ŋa̱c bä ɣöö jɛn ɛ tuɔɔk. Kä nɛy ni kɔn ɛ tek i̱ yɛ. Te guɛc kɛ ni ɣöö dee naŋ tɔ. Ba kulɛ naŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ mith ɛn gaar. Kä wä wut kɛ mi bok ɛ nɛna. Ɛ nin jɔk kä mandɛ. Yɛn mi tëë ram mi ci duɔ̱ɔ̱r jek kä Facebook. Ëë ca Mandɛɛŋ bok nɔ cɛ wä, lakin ca wä duac mac cɛ rɔɔdɛ bar. Asasen, jiɔk ni yɛ, yɛn ɛ la gɔ̱r tɔ. Wuni la bɛ la liɛpɛ mäth. La ba liɛpɛ cuɔyɛ, a duɔl la kɔn a diɛl kɛ guec. Kä mɛ ŋäc yɛn ɛ la ba raar, ɛn puɔ̱nydä, ɛn wurɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ŋäc yɛn ɛ la ba raar, ba yɔ ba laar ɣöö ci nɛmɛ tuɔɔk. Ɛŋu ci tha̱a̱ŋkun a liip ɛmɛ? Kɛ ɣöö ɛn cien a go̱o̱r ba kac lat. La go̱o̱r ba kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa a dhiak li ɛŋu mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ nyin lieth, cikɛ nyin, cikɛ ti gɔw, kɛ ti li̱w ni naath thi̱n. Ti̱ti̱ cikɛ nyin wutdä kä cikɛ nyin ti gɔw kɛ lia̱a̱ ɛmɛ mɛ te kɔn jɔɔdä. Ɛn mi la go̱o̱r ɣöö ba la kɔn guic ɛ gɔaa. Ba kɔn guic ɛ gɔaa bi na la kɔn thiec ɛ ɣöö ɛn ɛŋu wëë di̱i̱n duɔ̱ɔ̱r, den ba kulɛ lat. Cä yɔat bɔn dee cieŋ remi. Ca jiök ɛn ɣöö yes, ca Tɔr Bar ca bok. Duundɛ ɣöö detail kɛ ŋot kɛ kɛ ɣöö payɛ tuɔɔk. Payɛ tuɔɔk, Mandɛɛŋ ɛ puc cɛ wä thi̱n, lakin ca wä dua̱ny mac. Gua̱th a rɛw ɛ ti tekɛ mec ti dual kɛ kɛ jɛ. Nasir kɛnɛ Mandɛɛŋ tekɛ mec ti la dua̱c kɛ kɛ bikɛ rɔ bar. Kɛ ɣöö mec de kɔn mi thia̱k kɛ cɛ thia̱k dee bar kɛ jɛ kɛ, kɛn dee bar kɛ la kop tɛ, gen ci bɛ caŋ. Ci duɔrɔ bi tiec piny ɛ gɔaa. Bikɛ bo̱ŋ ni nhial mi, ni wa nan ca, mi ca kɛ mi nɛn ɛ gɔaa. Lakin wäk rɔ wä tiec piny bakɛ bär. Kä Nasir kɛnɛ Mandɛɛŋ. Kual la kui̱ni Wulaŋ. I'm not sure about it. Kui̱c ɛmɔ, mi la̱rä yɛ confirm wä ca Tɔr Bar, ca bok. Cä yɔat, kan, A jɛ ɛnɔ. Ɛ jama, ɛ jɛn lar yɛ ɣöö ca Tɔr Bar kɛn thilɛ detail ti ci ni jɔɔc thi̱n. Ɣöö ɛŋu mi ci tuɔɔk exactly, lakin ca bok. Gua̱th diaal ba kɛ bok. Okay. Yɛn diaal Nuääri jakɛ rɔ kɛ ready. Cia ruac liŋ mɛ naan ruac kɛ gua̱a̱n kua kuääriɛn kuɔny thi̱n ɛn ci riet diaal kɔn cia kɛ liŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ba disarmament mɛc ba kɛ dhil yi̱k naŋ tëë ni nath. Riet ɛmɔ ɛn cia liŋ ɛ gɔaa. Ruac disarmament ɛn cia liŋ ɛn in lat kɛ jɛ Bol Mel. A jiök a yiɛ ɛn raan derɛ macdɛ mal thop a ken nɛy ni ben. Ɛ jɛ ɛn ɣöö a kui̱c ɛmɔ a canɛ duut thi̱n kɛ kɛ. Ɛn mi ji̱ ram mi ci surrender la̱t bi macdu cu thop bi cu biɛt. Lakin mi ken surrender a ji̱n gua̱n köör. Ɛn wec, ɛn county. Unless ci mec ku thop. Mi kin mec ku thop ŋot bi nyieny kɛ. Kua duŋ Nathɛr ɛmɛ päl, duŋ Nathɛr ɛmɛ a kua riɛk Nathɛr. Lakin disarmament bɛ ben. Bɛ wä any county. Mi nhɔk mi luk yɛn ko̱r yɛn ji̱ ka̱n ni bia mec kun thop ɛmɛ bia biɛt. Kä mi lo̱k yɛn thop mec ni bɛ nyieny kɛ yɛ. Nhɔk yɛn ɛ kiɛ nhɔk kiɛ lo̱k yɛn ɛ kumɛ nɔmɔ bɛ dhil yi̱k nyieny kɛ yɛ. Yɛn ji̱ ka̱n ti nɔmɔ. Dee kulɛ gɔaa ni ɣöö di. Ci dee gɔaa ni ɣöö mɛ ci ko̱r wä raar ɛ te. Dee cua jɛn ko̱r thil ram dee lɛ ben thol ɛ ni mec raar. Dee juuc te ni na ko̱r. Ɛ jɛn ɛ guɛc ɛ nɔmɔ. Mi wi̱i̱ wä li̱em ni ɣöö bikɛ kɔn ben kä ji̱. Kɛ thuɔl mecni. Ba too late kɛ ji̱. Ji̱n ka̱n ti nɔmɔ. Gɔaa ni ɣöö dee mɛ ci ko̱r wä raar. A kun ko̱r raar thil ram mi ba lɛ cɔl ɛ nɛnɛ i̱. Ɛ tëëk mac mi wa nööni yɛ bä yu ben kɛn la ko̱r ciɛ mi bok kɛn naath. Ɛn jɛ. But sometimes cɛ ciöt, cɛ ruac ikɛ terrorist. Ikɛ nɛy ti ikɛ kɔn terrorist. Benjamin Bol Mel, mi bä la̱r ji̱ yɛn ŋäc yɛn thok Nuäärä. Ma dhurura bä ruac kɛ Arabi. Nɛy ti cikɛ terrorist. White Army cikɛ terrorist, White Army kɛ nɛy ti te dhɔriɛn, ti gaŋ ni rɔɔdiɛn, kɛ nɛy ti ciaŋ kɛ jiɛk. Kɛn kɛ jiɛn, kɛn kɛ wä kä Warap dun. Thilɛ wec mi cikɛ wä thi̱n. A dhɔriɛn mi ciaŋ yɛn kɛ jiäk thi̱n. A dhɔriɛn, tekɛ dhɔriɛn kä Nathɛr. Mi kuakä a dhäbu kɛ run diaal. Mac kɛ mänkiɛn, mac kɛ ɣɔɔkiɛn, mac kɛ detkiɛn, mac kɛ rɛckiɛn, mac kɛ nyinkiɛn diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn a yɛl a terrorist. Bol Mel mi go̱o̱r ɛ terrorist, a yɛl a terrorist. Kɛ ɣöö nɛy ti ci gaat waŋ kɛ män waŋ yɛn a kɛ kɛm a kɔl kɛ yɛl a terrorist. Ciɛ ji̱n Bol Mel a ji̱ la terrorist. Kuɔmär guic bɛ mɔ a ŋa la terrorist ɔ kä mi ci tuɔɔk. Nɛ yɛ ti gaŋ kɛn rɔɔdiɛn dhɔriɛn thilɛ gua̱a̱ cikɛ wuthi. Bi yɛn mɔ waŋni kɛ kɛ kɛm kɔl dhɔriɛn. Bol Mel ji̱n ciɛ kui̱c ɛn kumɛ mɛn duandiɛn ɛ ciɛ kumɛ daan kɔn diaal. Ɛ ɣöö ɛ kumɛ Dɛŋka ni ji̱n ciɛ pa̱r wi̱i̱c ɛ ɣöö ji̱n ruac ji̱ muth. Ɛ ɣöö Nuääri cikɛ ti thi̱n ɛ kumɛ duun ɛmɔ ɛn ciɛ ŋäc. Kumɛ duun ɛmɔ ci Nuääri jɛ ku believe ɛ kumɛ ɛn ci jɛ ŋäc. A ji̱n cu lan ni ɣöö tëë mec ti thol rial in rɔɔdu kä kɛ ko̱r. Bol Mel cu lan ni ɣöö tëë mec ti bä ma thol. Ku continue kɛ ko̱r min ci rialikä. Cu lan ni ɣöö tëë kɛ ko̱r, tëë disarmament bi wä lat. Thilɛ ram mi bi ka mac. Rial in rɔɔdu kä kɛ ko̱r min ci lat. Mäni bok ji̱n tɛmɛ, ku continue ni ji̱n kɛ jɛ. Yɛn ɛ ji̱n terrorist number one, yɛn ɛ kumɛ du ko yɛn, ku yɛn human right violate. Violation of human right dakɛ yɛ. Thilɛ human right mi ku yɛn ɛ luɔth, ci yɛn gat luth, ci yɛn ciek luth, ci yɛn ram mi vulnerable luth, and ku yɛn a abuse, ku yɛn crime lat against humanity, ma yɛn nyi nath, ku yɛn corruption lat ɛ wec, wec dhaadu kɛn cam ni wec yɛ kɛn nɛ ti cia lɛ la ti ci la human being. Aŋa ni la terrorist. Ku Kumɛdun cɛ pëël i̱ wal ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw Bol Mel. Kumɛdun cɛ pëël ni wal ŋa̱ckɛ jɛ ɣɔw kɛɛliw, ɛn kumɛ mi ci pëël ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Plɛth wä cia Nuääri näk kɛ 2013, Bol Mel ciɛ pa̱r wi̱c. Ciɛ pa̱r wi̱c ɣöö Nuääri ciakɛ liny rɛy duëli, ciakɛ liny. Mɛmɔ ɛ mi cɔal i̱di? Cia genocide lät kä Nuääri. Ku tuŋ wut yɛn waŋ yɛn kɛ tɛmɛ kɛ chemical iti. Bol Mel nɛy ti ti nyɔk waŋ yɛn kɛ ti chemical kɛn nɛy ti cia näk, ti cia näk mäni gaat kä Jubɛ kɛ 2013. Kɛn cia nyɔk waŋ kɛ chemical iti. Kɔn bi nɛ lat kɛ yɛ. Kɔn bi nɛ lat kɛ yɛ. Mama kan zuruf te yɛn kɛ ŋu, te yɛn kɛ gen cimni wala te yɛn kɛ ŋu, bi nɛ lat kɛ yɛ. Amäni ɣöö canɛ jɛ jek ɛn gua̱a̱dɛ canɛ jɛ la̱th wä nith. Yɛn kɛ yɛn la terrorist ɔ. Nɛ ti kɛ nɛ ti dhɔriɛn ti bi yɛn ben bo̱ŋni kɛ mac waŋ yɛn kɛ dhorikiɛn, waŋ yɛn gaat kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ɛn ram ɔ bä la thank you Nyandɛŋ de Mabior. Nyandɛŋ, Nyandɛŋ, Nyandɛŋ inɛ ila tɛth lɔaac kɔn Nuääri kɛ ɣöö mi ci riɛkda ben la cuŋ kɛ nɛy kɛɛl. Ji̱n Nyandɛŋ. Ɛn mi ca wä la̱t kɛ Nuääri jiäk a ji̱n ram a la ri̱t. Cɛ jɔɔc ɣöö ji̱n a ji̱n ciɛ Garaŋ. Kɔn vision ɛmɛ ɛ vision Garaŋ kiɛ vision diɛn kɛ Bol Mel tɔ̱tɔ̱ kɛn Salva Kiir tɔ̱tɔ̱. Ɛ vision Garaŋ, Garaŋ de Mabior mi kula wut dhɔaaru. Ŋäci mëëdan ɛ go̱o̱r Garaŋ ɛ jɛn ɛ täämɛ ŋäci ɛn ɣöö wec ɛmɛ ɛ wec nɛɛni diaal ji̱n Nyandɛŋ. Nyandɛŋ mi Kuoth i̱ tëë kɔn Nuääri ti̱ti̱ bi nɛy i̱ kam nhial. Mɔ kɔn wä tëë wi̱i̱dan mɔ wä wecdan rɔ pal piny. South Sudan biɛ ruac, biɛ ruac la president. South Sudan Nyandɛŋ de Mabior biɛ ruac la president. Yiëë te ji̱ mɔ dee wec ɛmɔ dee wä nhial. Rɛɛri kä damɛ thuɔ̱k nɛ mɛ danɛ Dɛŋ Kanik. A yɛn ti cu cuɔ̱ŋ yɛn a gatdu cu yɛn cuɔ̱ŋ nɛ kɛ. Nyandɛŋ kɛ buɔ̱m Kuɔth South Sudan biɛ ruac la president. Kɛ buɔ̱m Kuɔth South Sudan bi ruëë thi̱n la president. Kɛ ɣöö bi vision Garaŋ biɛ la̱a̱t kɛ ɣöö nɛ diaal ca vision Garaŋ ca kui̱c ɛ kɛn. Vision Garaŋ ëëdan ëë go̱o̱rɛ ɣöö bɛ wec ɛmɔ jakä country ca kui̱c ɛ kɛn nɛ diaal ŋäcɛ ji̱. Kɔn Nuääri Nyandɛŋ. Cäŋ wi̱i̱ go̱r cuŋ rɔɔdu la president. Kɔn bi nɛ cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Kɔn Nuääri diaal bi nɛ yur kä kɔn diaal bi nɛ cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl bi nɛ nööŋ la president. Kɛ ɣöö kɔn ŋuan nɛ dee nɛ kɛ bööni ti ŋuan. Wi̱i̱ cäŋ wi̱i̱ go̱r cuŋ rɔɔdu kɔn Nuääri bi nɛ nööŋ la president. Kɛ bööni kut ba ben kä ja̱a̱ŋ tɔ kɛ bööni kɔ kɔn Nuääri kɛ nyin juri ti kɔŋ ni bi la nhɔk tɔ. Ji̱n bi pass bi la president. Thank you. Ko la riɛkda la ri̱t jɔc thi̱n. Ji̱n Nyandɛŋ cuɔ pär wi̱i̱ kɔn Nuääri. Ŋi̱i̱c nɛy ni ji̱n täämɛ rɛy wec ɛmɔ thil radiɛn mi ŋi̱i̱c nɛy. A ji̱n la tekɛ lɔc yieen mɔ ɛ Nuääri ca näk. Thank you. Thank you. Kuoth ɔ thi̱n. Bi wec ɛmɔ bɛ gɔaa, bɛ ŋɔaŋ, bɛ gɔaa, banɛ la̱t ti pär ɔ piny. Bi ram mëë cɛ la̱t bɛ kulɛ nɛn kɛ waŋdɛ. A ji̱n Bol Mel. Ci na dee cɔl a terrorist, a ji̱ la terrorist number one. Bol Mel a ji̱ la terrorist number one. Ɛ bi ku wä jiök ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ kɛn wa ya ma ti kɛ terrorist palɛ kɛ nɛy, palɛ kɛ yɛ. Palɛ kɛ yɛ tëë mi gɔaa mi te yɛ mal ni ma tribalism. Duŋ yɛn kumɛ mumkin dee kɛ pal yɛ, lakin cakɛ dee pal yɛ kɛ ɣöö yɛn tribal government. Dee kulɛ pal yɛ di kä cikɛ yɛn kumɛ. Yɛn cikɛ yɛn kumɛ kɛ yɛn tribal government. Ti ji̱ dhuaar kɛl ti cuali Dɛŋka people ti kɛ naŋ ti kuna ŋɔaani diaal yuuth kɛ ciöt kumɛ kä cikɛ kumɛ. Ni ji̱n nɛɛni ji̱n ni ruac ala di kui̱ci jɛ zaatu. Kac kɛ kac ji̱ ji̱n di Doctor Bol Mel, a ji̱n a doctor mi zaatu. What kind of the doctors you been study? As observe your reading is very, very, very worse. You're not able to read. How come you become a doctor, Bol Mel? I observe very well, my friend, even you're not qualified with a degree. You're not qualified with a degree. Leave about master degree or doctors. You're not a doctor. Even your level is not a level of degree. Kɛ wec cä guic ji̱ cäŋ ni ɛn doctor ɛn te ji̱ ɛ kac kiɛ ji̱ Doctor Bol Mel, my friend. What kind of doctors? Ɛ ji̱n doctor ɛmith. What kind of doctor are you? You're not able to read. You're not able to explain the thing like the proper way. You're not able to talk like a leader. You're not able to, I don't know. I cannot be able to describe what kind of leader like you. Kɛ kui̱c ɛmɔ, Bol Mel, cu ka̱a̱cni käc ji̱n keni qualify that. Keni qualify, ciɛ ji̱n qualify kɛ ɣöö diri wec ɛmɔ ruac that. Your knowledge is very low and you know nothing. And you know nothing. Yɛn kɛ yɛn la terrorist ɔ. Kɔn bi nɛ campaign lat kä international community. Bi yɛ kulɛ nɛn kɛ waŋdu kɛ ɣöö i̱ ji̱n inɛnɛ wa inööŋ, no, from nowhere i̱ bi ben a vice president. Even you not deserve to be vice president. Kɔn Nuääri ci nɛ ŋo̱o̱k ko̱o̱r kɛ yɛ, my friend, kac päl kac ɛ ɣöö tëë mi ti wi̱i̱ thol. Ku continue kɛ ko̱o̱r kɛ ɣöö ko̱o̱r ci nɛ lar banɛ nyieny. Cu lɛ lar ɣöö tëë mi ti bi thol. Kɔn ku continue ni ji̱n kɛ ko̱o̱r, ko̱o̱r canɛ wä raar thi̱n. Kalas. Thilɛ mi cɔal i̱ mac mi lat ini jɛ ben ji̱n kɛ ko̱o̱r, ko̱o̱r kalas canɛ wä ko̱o̱r. Kɛ yɛn cikɛ yɛn kumɛ kɛ yɛn Dinka community. There are no government in South Sudan. These are the Dinka community. Who told you there's a government in Juba? There are no government. There's a group of people like Dinka community, Nuer community, Shilluk community, and all this community. They are tribal leaders. They are not a government. They're just carrying the name of the government without knowing what they're doing. Can kidɛ ya Bol Mel. Ma te tɛm nafsek kɛ ni tëëkɛ kumɛ mi lat di kumɛ dun. Ci nɛ ku cak nɛn dhaatu. Ci nɛ nɛn dhaatu kumɛ du yɛn guur thuk kɛ Dinka ni kun dhaatu. Ci nɛ nɛn dhaatu. I'll tell you the truth, my friend. Kumɛ du nɛn ma ba tɛrɛ bo. Kɔn Nuɔri dhaatu, ci nɛ ba tɛrɛ bo kɛ kumɛ Dinka community. You are the community. It's not a government. If you don't know me, who am I? Guic ni mɔ cä gɔ̱r guamɔ, ɛn chief kä Nuɔr. And I tell you the truth, my friend. Kumɛ dun. Ci nɛ ya ŋäc, ci nɛ ku cak nɛɛni jɛ mäni Uganda dun. Macda bi nɛ kam kumɛ dɔ̱diɛn ci nɛ bi kam kumɛ Kiir kɛnɛ kumɛ Bol Mel kɛ guutu kɛ community Dinka community. Until ci kumɛ mi gɔaa ben kä South Sudan. Listen very carefully. Listen my message very carefully. Because a jɛn min bi wä jek. What I'm telling you now, again, what you will get there. Thilɛ kɔn mi lat kɔn ɛ kɔn ci dunan a dɔw. Kam dakɛ yi a dɔw. Thilɛ kɔn kalam bitana de buna jiɛ. Ruacda kɛ yɛ ɛ lokɛ bi ta̱a̱ bunɛ gi̱i̱ thilɛ kɔn lokɛ. Min bä lar yɛ yɛn Dinka community, ko min an ci kumɛ ɛ Dinka community min te kä Juba. Who told you it's a government? It's not a government. It's a Dinka community. Kiir Mayardit is a chairman of Dinka community. Bol Mel is a chairman of Warrap community. Nyandeng is a chairman of Bor community, chairperson of Bor community. Riek Machar is a chairman of Nuer community. And Taban Deng, the chairman of Bentiu community. Take it that way. And Josephine Lagoy is a chairperson of Equatoria community. Who told you there's a government in Juba? There are no government in Juba. The representative of the community. Ya Bol Mel, Bol Mel. My friend, ma bi te age kuɔth. Cu bi kuɔth. Ma bi te dhuk cu ɛ luɔ bi tɔɔ bɛ lɛtdä. Bi nɛy nyuɔth ji̱ ma thil i̱ kumɛ. Kä ji̱ ka̱a̱cni ti kɔn ŋa̱t dee ruac kɛ ji̱ ji̱n bi lead. Bi lead mi baŋ ŋa̱t dee ruac kɛ ji̱ kɛ nyukuut ruac ji̱ rik ji̱ leader zatu. Ikɛ terrorist. Ji̱ la terrorist number one. Ji̱ ram mi waŋ gaat kä waŋ imän kä lom yɛn a kä Blue House. Cikɛ yɛn gɛy yɛn. Kumɛ gɛy ni. Liŋani gɔaa rɛy Nuäärä kiɛ kä Nasir. Lokɔ bi ta Nasir thalga thilɛ lokɔ gɔlä. Lokɔ Nuäärä gɛɛli ɛ Bonagia. Ma̱a̱ni na lokɔ tani. Lokɔ bi tana bi famu bi a famu ɛ Bonagia. Te yɛn kɛ jarima zaatu cia Janjaweed diaal ya ɣɔn ni ɣöö wi̱i̱dun kɔn a ruac kɛ jalaf. Kɔn a ruac kɛ jalaf duŋ Janjaweed bia nɛni waŋdun thi̱n. Sip jarima kabir cia rakabu wä yɛn Janjaweed ni ɣöö wi̱i̱dun kɔn a ruac kɛ jalaf. Jalaf cia ŋa̱c kɛ gɔaa wä yɛn kɛ yɛn criminal ti wä nɛ ti ci wec däk, ti ci wec däk kä Sudan wä yɛn kɛ ni ɣöö rɛydun bi yɛn kɛ ben ɣɔth dhɔrun. Jalaf cia ŋa̱c wä ruɛt ɛ jɛn ca yɛ bo̱k kɛ jɛ kä yɛlda kä matar nyuak yɛn kɛ Janjaweed kɛ Nuba ni kɛ yɛn Dɛŋka Abiɛ, Dɛŋka Ruwɛŋ. Jɛn ɛ bok yɛ walɛ ci jalap ɛ ŋa̱c kɛɛliw ɛn mi lät kä yɛ ci nɛ lar jalap kulu. Ɛn wä Janjaweed kulu fi Junub Sudan. Kalam dɛ dɛ crime. Ya jama, ɛ jɛ ɛnɔ. Ɛn bä cuɔ̱ŋ guamɔ. Bol Mel cɛ ka̱a̱cni kɛ ka̱a̱c ti kɔn kɛ ka̱a̱cni. Kɔn thilɛ kɔn language kɛ kɛ, language dan kɛ kɛ adɔw. Kumɛ nan ci kumɛ Dɛŋka community. Thilɛ kumɛ yakɛ Juba. Mindan ɛ Dɛŋka community. Thilɛ kumɛ kä Juba. Who said there's a government in Juba? There's no government. It's a failed country, failed leader, failed, like, everything in South Sudan been corrupt. Even the government of what they call government, I don't know, they call it government. You violate the human right. You are killing the children, you killing the women, you committed crime against humanity, you raping women, you everything, you killing everyone in the country. And the humiliation in the country, and also the abuse and crime against humanity in South Sudan. United Nations is got all those record. They got all those record. They got it. Who is criminal? Your tribal government is a criminal government. Ma takzib, ma takzib. Nena maakum. Zol bijina da, teji bas inu de jai bas jas. Lama teji, tejina fi Eastern Jikany, aw temshi fi Fangak, aw temshi fi Lou Nuer, temshi fi Bentiu, amshi jas. Ma temshi inu ana mashi nishil sila fi yet nas. Ma fi zol bidiu sila da. Ma fi zol, ma fi. Ma fi, ta arambiya mo ka maj, ma ta arambiya kam ye. Biya ka kor bas, that's it. Nothing different. Kumɛ Kiir, canɛ kɔ dee nɛkɛ 2013, kɛ kɛ deny, nyɔkɛ kɛ bo̱ŋni, kä kämɛ nɛ, käm nɛ mɛc kɔ, cia pak. Mɛc kɔ bi nɛ kɛ yɛ, kä kɔn bi nɛ lät kɛ dup diaal go̱o̱nɛ kɛ. Kumɛ dun bi nɛ joc, kumɛ dun bi nɛ joc. Tribal government bi nɛ joc. Mark my word from today, Bol Mel. Kumɛ dun tribal government bi nɛ joc ra. No matter how long it's gonna take, kumɛ dun bi nɛ juɔc raar. We're gonna bring a good government in South Sudan. Ya jama, jɛ nɔ banɛ cak, banɛ tekɛ mal, bä yɛ päl, bä yɛ päl, mɛ mi tëëk mi ni̱em mi dɔ̱diɛn, banɛ jɛ lɛ liŋ. Ɛn bi Kuoth tɛk kɔn, gua̱th diaal lɛ kɔn thi̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bye bye.